Agoy guys, for today's video nagluto ako ng balbakwa. Ayan, dahil yan sa baboy guys. O yan lang yung mga lamas guys, sili, sibuyas, ahos. Yan, hindi pa yan luto guys. Yan, ito po yung ulam namin for today's panihapon. Yan, balbakwa po yan guys. Yan o. Tilang baboy po yan guys. Ito, tilang baboy. Ayan. Masarap kasi guys pag yung paa ng baboy hindi masyadong baka ay bidli ba. Ayan guys. Ayan. Ulam namin for today's vlog.